IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Manipod Bintar, Idol John Kamin. Apektado dagiti backyard hog racers iti barangay Alejo Malasig iti Iliti Bintar kalpasan ti panakairamanda iti 500 meter radius gapo iti panagpositibo dagiti taraken na baboy iti maysa farm iti lugar. Sigun kay ni barangay chairman Claudio Agkawili karaman naalaan ti blood sample siya gorop inem a backyard hog racers ken mayor urayan ti resulta no dagiti ket maimpektaran met ti ASF virus. Imbatad na nga dadagiti nagpisya baboy iti piggery farm akukuan ni dati abise mayor ti Ili isut gapo na anay report ken ay dalan ti blood sampling ket ito'y arimwar ti resulta nga dadagiti nagpositibo. Inay na adimmalan ti kaling operation dagiti taraken na baboy tapno na malapkedan iti posible panagwaras pa iti virus ken sa dino idilaeng kalman ket talugosot a baboy dagiti naikali asibibiyag. Gapo ti daytoy ket maiparit pa ilaeng nga da iti agpastrek ken narumwara baboy iti nadakamat a barangay. Na-establisar met ti checkpoint kadagiti so amin nga entry ken exit point ti Ili tapnon mamentenar aweno tapnon ma-monitor ana imbag ti lugar. Atapen dagiti residente dagiti buyer ti baboy iti posible anakalaan dati virus wenno dati nasa o a farm. Dati farm niya po dati face office of the day katamaan barangay 7 niya minta na. So kaya mo na ikot-kot sa tayo lang di ba wala? Di kat narawa di farm na ka? Tanong tadat 300 heads ka not di ba wala? Ni dati nga ise may rasi mo na kwakas. Well, ma'am. Kasano kasi doon nang org ka dagiti pa? Kasi ma'am at dadamit kasi magkir pwede balik kasi nangamal puro so damit tinalan di sampul wak ni dara doon pa resulta na yung ginagawa siya tadagamit di checkpoint at tayo di tigalyara manot checkpoint ka na-establish ka? Amin na outlet di Bintar mama nakapastar yung bitiyan may tagat nagtipod yung dipahit kan parot so nagbibitiyan nga masaya sa sulamit ng bigasan Tiya paset, tiya panagsarita ni Barangay Chairman Claudio Agkawili manipod iti Barangay Alejo Malasig iti Iliti Bintar. Thank you Apo Kapitan Claudio. Dating Vice Presidente, Vice Mayor iti Bintar Vic Rasimot dakamaten na dete Idol Joan. When isut akin na farm Idol Bernard. So isut napiktaran tata. When? Ano at reaction mo ti dati Vice Mayor? When pinadal sa'yo met nga interaction Idol Bernard nga si da idi kalman deti kaling operation yam na manot napiktaran nga baboy. Bale 300 heads amin Idol Bernard. 300 heads? Sa gumanot baboy tatanga buo kasjay. When nagdepende pa dito kadakkel na Idol Bernard kasi ito na ikali lumabes ngem liletsyonen ti kadakkel na. So no ibagang maliletsyonen mga 10,000. Mabaling nga mabuti kasdayan Idol Bernard nalares. 10,000 multiply mo ti 300 3 million. When Idol Bernard? Mapan nga 3 million di gito naapektaran nga baboy Apo. Medyo nadagsen na sakit mo ti ana nga rod sungor ko na ang anat ko kuan natatan ni Apo Bikbik Rasimo nga detoy farm na tinapiktaran. When idi adati nadlawanan nga panagapis ti dagiti baboy na Idol Bernard sigud na met nga in report iti ang Municipal Agriculture Office ni Agriculture Office da inyo manamet iti PVET iso nga sigud da nga nag-blood sample dito nga ada dagiti nagpositiven ken kaspaset ka diti panagprebentar protocol. O dagiti nag-negative bakit nairaman pa yan nga naikali ta posible lata diti panagwaras na Idol Bernard. Data 500 meter radio ket maala da kadeta ratio. When iso nga karaman da itata dagiti asideg nga backyard hog racers
Creative Farm iti Barangay Alejo Malasig. Isong agkudkud damit ti ulo itata. At karamanda nga na alaan ti sampol. Kasi mo, di baboy nga saan nga napiktaran, di nga min? Wen, Idol Bernard. Ayarig mo lang ti taon. Si Bibiyagda kasi. Ayarig mo lang no tao da no kas pagarigan kiti baboy at adamo no dumakat ti tao no gugugaling nga baboy. Ket masakit. Oh, adadta nga dati 500 meters away. Ket sikakat naka maymayat ti bagbagim. Ket no kuryenten diyan masakitin kuryenten da kalat tamet. Nasalun at kami, di kami? Anya laki din na yan, narigat mata na yan. Baboy da lang nga ro din, na baboy da pa eh. Mabain da lang nga ro din, tatinanang kintatang kat baboy. So ka nakadumog da ang kanin, Idol Joan, di kami? Pauna kidi kasasaan din na. So ka no adaman dati makungko ng reincarnation jacket ti agbalin na baboy. Babuyin da kay baboy ka lang aro din, di amen. Idol Joan. So adaba farm malaksid ka dati farm ni Apo Bikbik Rasimo ditangay Vintar Ilocos Norte nga napiktaran? Iso pa ilaing medkes Idol Bernard may sana pa ilaing nga farm nga laing digiti backyard hog racers tayo pudkudan ti ulo at akaraman da nga naalan ti sample ngem oy-oray da pa lang diti resulta barbaring negative metlaeng Idol Bernard tapno sanda nga mairaman nga may kalmet digiti taraken da Idol Bernard kes ka DJ no da man nagpositiven another 500 meter radius man diti alaen da manen nga sample Idol Bernard so ta ana naganan di ka di kabutang digiti kakailan tayo tatati gatang ti kareti baboy di tangay daan di bintaren. When iso nga dapat digiti establish checkpoints itata ang mga no dalaing digiti gipuslit. Wala. Dapat ada checkpoint ni Vintar iti boundary iti Vintar Sarat, Vintar Lawag and Vintar Bacara. Talo dapat deta nga checkpoints data tapno maliklikan. Iti Rumwar, iti Vintar. Kaya kasapay adamot iti checkpoint iti bukod da nga barangay ditangay Alejo Malasig Vintar Ilocos Norte Idol Joan. Awen, adamet na establish Idol Bernard. How about, dito akit question ko, iti pivot dito apo. Tapno ma-aware tayo amin. How about, iti operators, iti data na dakamat nga pigiri, no kas pagarigan. Anat maarami dan, anat arami dan dakadakwada Idol Joan. Kat mabalin da nga, or posible da nga agbaling nga carrier, kada ti ASF, gaputan na padakan da dito na dakamat, pigiri. So agsaludsod no ka ti pivot Idol Bernard no siya sino da dagiti mapmapan iti lugar iso nga inatap da nga dagiti agatang kadagiti bababoy ti nakaalaan deti virus Idol Bernard ken saludsodon mo ti ni pivot no deti met operator no napnapanan na pa nga lugar no dagiti pigeri pa nga napanan na iso nga adamit ti kaslang ana deti kuanda no kan investigation da tapno na malapadan deti panagwaras ti virus Idol Bernard. Ay po aya. Okay, 300 heads ti naapektaran nga di malan iti kaling operation iti Vintar Ilocos Norte gapot ASF. Okay. Iramidam to deta mumon Idol Joan. Okay. Madam Dama, ikamat mo baka pwede pa yan sa 7 o'clock. Go ahead Idol Joan. Damag iti iliti Vintar kadwa iti 99.5 Basmin Lawag Idol Joan Gistin Tatak.